Тани Юн ҫуралнӑ кунӗнче кино ӳкерекенсем ҫулленех ун вилтӑприйӗ ҫине ҫитеҫҫӗ. Кӑҫал та ҫак йӑларан пӑрӑнмарӗҫ. Карачура масарӗ юр айне путнӑ тейӗн. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш чӑваш киноактрисин вилтӑпри умне пыриччен малтан юра илсе хучӗҫ кунта килнӗ хӑнасем. Кӗреҫе кинематографистсен пӗрлӗхӗн кашни хастарӗн аллинчен куҫрӗ. Актрисӑна асӑнма Тани Юн тӑванӗ Светлана Березкина поэтесса та, 90-мӗш ҫулсенче Чӑвашкино кинопрокат патшалӑх учрежденин директорӗ Майя Гаврикова та хутшӑнчӗҫ. Пухӑннисем паллӑ ҫынна ҫӑкӑр-тӑварпа асӑнчӗҫ, вилтӑпри умне чечек хучӗҫ. Кӗҫех 115 ҫулӗ те ҫитет ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, пирӗн чӑвашсен тата калӑпӑр ӗнтӗ, кам та кам пирӗн ҫӗршывра пурӑнать, ҫав ҫула Таня Юна мӗн те пулсан парне тумаллах. Эпир ӗнтӗ Шупашкарта ун ячӗпе урам пулассине те шанатпӑр, ӗмӗтленетпӗр. Вӑл пурӑннӑ ҫуртра ятарлӑ хӑма уҫассине те эпир тӑвасшӑн-ха ӗнтӗ. Тата Чӑваш академи драма театрӗпе юнашар питӗ хитре вырӑн пур. Ҫавӑнпа ҫавӑнта эпир Максим Кошкинскипе Таня Юн скверне туса унта вӗсене палӑк лартасшӑн. Таня Юн ҫуралнӑ кунне ҫакӑнта ун вилтӑпри килтӗмӗр. Питӗ кӑмӑллӑ. Вӑл ӑста выртнине пӗлни те лайӑх. Тепӗр чухне хам та ҫынсене килсе кӑтартма та пултаратӑп. Ҫавӑн пек артистка пирӗн республикӑн чӑваш халӑхӗн пулнишӗн савӑнатӑп, мухтанатӑп. Унӑн ырӑ мала тӑсса пырса, лайӑх ҫитӗнӳсем туса, лайӑх кинесем ӳкерсе мала пурнӑҫа шутарасчӗ. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗсем Иоаким Максимов-Кошкинскин вилтӑпри патне те ҫитрӗҫ. 2018-мӗш ҫулта чӑвашсен профессиллӗ театрне тата киностудине йӗркелекенӗ ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Таня Юн тата Максим Кошкинский пирӗн чӑваш кино аталантӑр тесе нумай ӗҫ тунӑ. Паллах, ӗнтӗ эпир ҫамрӑк ӑру ҫак туса, вӗсем туса хӑварнӑ ӗҫе малалла тӑсса, аталанса пытӑр тесе каласшӑн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильдимир Ефремов.